Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basamo baliak dunsanak basamo ambo di channel IJB, Ibrahim Jambak Bisati. Salam ajo, salam piamaneh. Lah lamo kito ndak basuo dunsanak. Kini basobok jo ambo baliak basamo Ajo Ibrahim atau Ajo Ibra di channel Ibrahim Jambak Bisati. Kok iyo lai ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Kok iyo lai umua samo panjang, buliahlah kito basobok kumbali. Basoboklah kito di wakatu iko kini, di wakatu baiak, kutiko elok, kutiko baiak. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, baiak itu dunsanak ambo nan barado di kampuang, ataupun dunsanak ambo nan barado di rantau, sadang bausaho mancari paruntuangan di rantau urang, lauik sati rantau batuah. Oke, dunsanak ambo, seperti biaso, sabalun ambo mamulai konten, ambo salalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kebaikan dunsanak dan kebaikan ambo sendiri. Pado hakikaiknyo untuk kebaikan kito basamo. Ya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan karunia, rahmat dan karunia kabake dunsanak ambo di mano pun barado, baiak itu dunsanak ambo nan di rantau ataupun dunsanak ambo nan di kampuang. Semoga Allah memberi kelancaran razaki, umua panjang, badan sihaik, razaki murah, keluarga sakinah, mawadah, warahmah, dan nan bujang-bujang capek disobokan Allah calon istrinyo atau bininyo. Amin ya rabbal alamin. Oke, dunsanak ambo, sabalun ambo atau sabalun Ajo mamulai konten Ajo, alangkah baiaknyo kito bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah berkati video ambo ko, dan Allah berkati kito basamo di mano pun barado. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. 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 Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado. Kini ko basobok kito baliak di video review-review makanan basamo Ajo sendiri, di mano sabalun-sabalunnyo adolah konten-konten ambo yang barisi tentang amalan-amalan. Kini ko ambo akan mambuek, yo, sejenis review makanan gitu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Baiklah, dunsanak ambo, langsung sajo. Tadi kutiko ambo lah salasai karajo, terbesit di hati ambo untuak mareview mi narako. Baa kalau tumpah-tumpah ko itu. Mi narako, dunsanak. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi. Coba dia. Cabiak, pandai mambuka. Pakai sumpik kiro mah. Wah, ndak nampak dek dunsanak tu nak. Bia ambo ka bawah saketek lai. Tuh. Sungguahpun kurang jaleh dunsanak, tapi itulah. Tak boleh mewakili. Ah, ko. Ah, caro makai sumpik ko. Oh. Oh. Mambukak yo ndak obeh doh. Basumpik-sumpik bagai. Kan oke, dunsanak ambo, dunsanak Ajo di mano pun barado, aco makai ko. Ko lah, ha. Ha, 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 tu ah. Ambo kini akan mereview nasi narako, namo ko, mi narako. Tadi ambo bali porsi sedang, J++, padeh. Nasi, minyo ndak talalu banyak doh, tapi tanduannyo ambo mintak duo. Terus pakai topping tambahan, yaitu bakso. Bakso. Terus tu nyo. Sakinnyo lagi baksonyo, cimpilik eh. Ko, ko. Langsunglah digulimang anak. Saos eh. Harum. Ko kecap eh. Tu samo nyanyak lagi. Maknyos. Ah, caro makan ajo. Digulimang-gulimang dulu sanak. Biasolah di kampuang, biaso makan mi buatan sorang. Ini lamak. Mi narako yang tingkek J++, entah apo mukasuik tu, ha. Mungkin J tu jahanam tu mah, mi narako jahanam gitu kan. Oke, dunsanak ambo, di mano pun barado. Lah ambo aduk-aduk ah. Talua eh. Bakso tigo lagi ni. Cubo lai. Bismillah. Bismillah. Masya Allah, masya Allah. Ajo lah sumpik ko, ha. Kalau kalua dek ko, ha. Tas kecek. Ha, tu ah. Kalua liak. Ni samo kironyo. Masya Allah. Lumayan lah rasonyo. Tapi jan diagiah talampau banyak bana kecap manih jadi. Ndak taraso padeh doh dunsanak. Oh. Bismillah. Nan nyancang lah tuang. Oke, dunsanak ambo, di mano pun barado, sambia makan-makan ko, jan mangecek-ngecek lah ambo saketek. Jan lupo pabanyak salawaik. Apolai di akhir zaman ko dunsanak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Caro mandakekan diri paliang gampang gitu, dengan basalawat kapada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandakekan diri kapada Allah Subhanahu wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai abih yo. Weh, ini lamak basasok lah. Seperti biaso, dunsanak nan mancaliak ambo litak kutiko makan ko. Tapi kutiko dunsanak makan ambo mancaliak, ambo pun litak. Jadi, belilah di warung-warung terdekat di lokasi anda. Di dakek dunsanak banyak urang ngaleh. Nah, ado urang ngaleh ko pesan online. Ado pesan online buek sorang lai. Ko dunsanak yo, bismillah. Nah, padeh ko. Aduh, seperti itu. Baksonyo, masya Allah. Makan gadang ini ya. Kutiko ambo mamakan mi ko dunsanak, takana dek ambo urang gaek. Jan lupo tambah nasi. Baa tu? Bia kanyang, yo. Kalau urang tuo-tuo lamo tu kan itu, jan lupo tambah nasi, bia kanyang. Itu padeh kiro. Dah. Ndak takapik lah. Kapuyuak. Apo carito ko, ha? Ah, yo padeh kiro. Kalau ciek talua ambo pasan tadi dunsanak, kurang sero. Yo sero masannyo satu porsi mi narakonyo, tapi duo taluanyo tambah topping bakso. Bakso sero ulang. Masya Allah. Sungguah padeh. Masya Allah. Nah, ini mamintak tadi mi narako je plus, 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 plus. Sebenarnya masih kurang padeh yo. Bismillah. Ajo tunjuakan tipsnyo dunsanak, supayo padeh capek ilang. Dikusuak-kusuak kapalo searah jarum jam. Ah, ilang tu. Antah baa lo tu mangko ilang, tapi mudah tuluih saro eh. Ah, siap-siap hancur ko. Ah. Masih kurang pedas. Masih kurang padeh. dapek mangecek ambo tu lai. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado. Masya Allah. Mi narako J atau mi narako jahanam plus, plus, plus. Luar biasa. Alhamdulillah. Dapek mangecek ambo dah. Alhamdulillah. Nampak je kapalo botak sudah ni. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jan lupo pasan ambo sabalun ni, babanyak baco salawaik ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado. Sekian review mi narako jahanam podeh dari ambo, Tingkek Mi Narako J plus, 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 plus. Rasonyo mantap. Untuak dunsanak nan taragak mambali mi, Mi Narako J, bali di tampek terdekat di kota anda. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, itulah review saketek dari ambo, Mi Narako. Kesimpulan ambo, dunsanak, tiok tampek ambo mambali galeh urang tu, yo, salah satu contohnyo yo Mi Narako ko kan. Tiok tampek tu ado kekhasan masing-masing gitu. Kalau di siko tampek urang nan manjua Mi Narako, di siko labiah. Kalau di siko, di siko labiah. Kalau di kadai ko, iko labiah kekurangan gitu. Jadi, satu hal yang dapek kito ambiak atau kito petik hikmahnyo gitu. Yolah adaik dunia, di mano ado kalabihan, pasti ado kekurangan. Apo arti itu? Makhluk Allah kan ado nan sempurna. Nan sempurna sia pencipta makhluk Allah, makhluk tu? Siapo tu? Allah. Pencipta makhluk tu lah yang maha sempurna. Allah, Allahu Ahad. Allah yang maha sempurna. Allahu Jalil. Yang sempurna tu hanyalah milik Allah. Kesempurnaan dan kebesaran hanya milik Allah Subhanahu Wa Taala. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, tarimo kasih banyak telah manyaksikan ambo mereview-review saketek Mi Narako J plus plus. Mudah-mudahan dapek manggugah salero dunsanak, mambukak salero dunsanak nan sadang damam, nan sadang sakik, putuih cinta, ditinggaan cewek gitu kan. Mudah-mudahan tabukak salero baliak untuak makan gitu. Karano urusan paruik ndak dapek diwakili ado dunsanak. Bialah bacakak jo urang daripado bacakak jo galang-galang. Itulah pituah Abang Labo. Kok dunsanak ambo di mano pun barado, kok dapek dek dunsanak, kok tasuo dek dunsanak perbuatan salah, kato-kato salah, itulah ambo, kelemahan ambo sebagai manusia biaso. Salah ka Tuhan Allah, ambo minta ampun, salah ka manusia, ambo minta maaf. Nantikan konten-konten ambo barikuiknyo, dunsanak. Mudah-mudahan dunsanak terhibur, mudah-mudahan hati dunsanak sanang gitu mancaliak ambo makan, mudah-mudahan sanang hati dunsanak. Jan lupo perbanyak salawat ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Basobok baliak dunsanak di konten-konten ambo nan barikuiknyo. Dukung taruih channel ambo ko dengan cara men-subscribe, like, and share dunsanak. Mudah-mudahan dengan partisipasi dunsanak dan dukungan dunsanak dalam bentuk subscribe, like, and share, channel ambo terus berkembang ke arah yang lebih baik. Karano ambo membutuhkan doa dan dukungan dari dunsanak, dunsanak ambo di mano pun barado. Oke, dunsanak ambo. Mudah-mudahan Allah melindungi kito basamo. Basobok baliak kito di lain-lain waktu. Nah, lah baitu tadi kecek ambo. Basobok baliak kito di lain wakatu. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam Ajo, salam Piamane. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. صلى الله على محمد، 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 صلى الله عليه وسلم. الله أكبر ولله الحمد. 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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر ولله الحمد.